Assalamualaikum, hello, welcome back to my channel. Oke guys, balik lagi ya bersama aku Nelly. Seperti biasanya, aku bakalan buat sebuah video. Dan video kali ini teman-teman yang mau aku lihat ini tuh ada sebuah video berjudul Profesor Penghina Indonesia Ditampar Sultan Johor. Itu judulnya ya. Ini profesor yang menghina Indonesia itu kenapa kok bisa menghina Indonesia? Katanya ini tampar Sultan ini, Sultan Johor ini maksudnya kenapa juga? Soalnya aku belum lihat juga sih video seperti apa. Jadi tanpa berlama-lama lagi langsung kita play dulu. Tapi sebelumnya buat teman-teman yang udah mampir channel aku, makasih banyak. Semoga teman-teman semuanya panjang umur, murah rezeki, dan selalu diberi kesehatan, amin. Terus ya, kita lihat dulu video kali ini. Kita putar, aku udah penasaran banget soalnya. Apa ini? Alam Melayu dan pernyataan pemangku Sultan Johor. Pandangan ilusi dari para profesor Melayu Malaysia tentang kebesaran peradaban Melayu dan upaya mereka memaksakan identitas Melayu di Indonesia menjadi sorotan. Video tersebut membandingkan klaim-klaim tersebut dengan pendekatan pragmatis pemangku Sultan Johor yang lebih berfokus pada otonomi politik dan ekonomi Johor. Melayu itu sebenarnya bukan konsep etnik semata-mata, konsep ketamadunan. Satu konsep yang merentas ratusan etnik. Sekarang ada 700 etnik di alam Melayu. Artinya bahasa Melayu itu merentas. Tidak kira itu orang Aceh, orang Minangkabau, orang Tidore, orang Manado, orang Sunda, Jawa dan sebagainya. Semua berenang di bawah konsep yang dikatakan bangsa Melayu. Yang diaspora itu tadi. Kewujudan Melayu di Afrika Selatan, di Sri Lanka, di Kampuchea, di Laos, di Vietnam, dan sekarang sudah merata di Suriname juga, suci. Jadi arti konsep Melayu sekarang ini harus diangkat begitu rupa supaya Melayu itu dilihat sebagai bangsa besar. Maka itu saya suka menggunakan istilah Melayu Mahawangsa, yaitu Melayu bangsa besar. Candi Borobudur ialah salah satu pencapaian tinggi peradaban Melayu di zaman itu. Ia terdiri daripada 9 lapis pentas besar dengan 6 yang bawah berbentuk 4 segi dan yang 3 yang di atas berbentuk bundar. Di puncak dan di tengah-tengahnya mandala terdiri sebuah stupa besar yang menyerupai loceng. Teruskan. Dalam konteks perbincangan ini, ia adalah cermin yang memantulkan dengan terang pencapaian cemerlang akal budi orang Melayu ketika itu dalam bidang kosmologi, sains, teknologi dan seni. Jadi kalau kita tak yakin bahawa orang Melayu di awal zaman sejarah sudah hebat, saya tak tahu apa lagi yang boleh meyakinkan kita. Tetapi saya ingat pada satu saat nanti kita harus hidupkan kembali sumpah kita. Kalau dulu kita ada sumpah Palapa yang menggabungkan Nusantara ya dari Majapahit. Kemudian ada Sumpah Pemuda, satu bahasa, satu nusa, satu bangsa itu. Mungkin kita perlu munculkan balik Sumpah Rumpun Nusantara itu kan. Wilayah kita ialah wilayah Nusantara Raya. Jadi ada wilayah Nusantara Indonesia, wilayah Nusantara Brunei, wilayah Nusantara Malaysia, wilayah Nusantara Filipina, wilayah Nusantara Patani. Rumpun kita adalah rumpun Mahawangsa Melayu sebagai identitas pemersatu. Jadi bisa saya bilang dia Melayu Minang, Melayu Malaysia, Melayu Indonesia kan. Bahasa Melayu Nusantara, bahasa Melayu Malaysia, bahasa Melayu Brunei, bahasa Melayu Singapura. Maka mungkin kita perlu bermula dengan satu anjakan para kalau kita nak tengok orang kata potensi negeri Johor ni memang hebat. Tetapi apa yang lebih hebat, apa yang baik bagi saya, dia keputusan mesti dijaga dan dibuat oleh orang Johor. Bukan federal yang diktat nasib kita. Kita diktat apa kita perlu. Saya bagi contoh kepada semua orang Johor. Awak tengok negeri Sarawak hari ini. Sarawak. Macam-macam bagian dia dapat daripada kerajaan federal. Pasal apa? Pasal apa? MSCC3. MSCC3 punya. Pertama sekali saya kena minta maaf dengan Datuk Menteri. Saya kena minta maaf dengan ahli-ahli Wah, politik dia ni kepada mana-mana belak-belakan parti. ya. Kerana dekat Sarawak yang berkuasa adalah parti Sarawak sendiri. Betul? Betul. Di Johor ada PKR, ada DAP, ada UMNO, ada PAS, macam-macam. Kenapa awak tak buat gabungan bangsa Johor je? Awak ni ada gini-gini. Aku tak setuju. That's the best way. Apabila awak bergabung
apabila awak bersatu, suara anda federal tidak boleh lagi pekakkan telinga, because you be the kingmaker, betul? Bukannya kita nak buat rusuhan, bukannya kita nak melawan dengan kerajaan ataupun nak menjatuhkan mana-mana parti politik, tidak. Cuma kita nak negeri Johor ni, we want our rights, kita nak keperluan kita. So kita tak nak lagi, itu yang saya cakap, sampai bila negeri Johor ni nak jadi pengemis. Benda diberikan bila nak election, lepas habis election semua pekak telinga, hilang. Sampai bila? So apa-apa pun tujuan, awak semua pun boleh fikir sendiri, boleh bincang dengan kawan-kawan, ahli keluarga, orang-orang yang kita sayangi. Kalau ada gabungan bangsa Johor, senario politik, senario kepentingan dan pembangunan negeri adalah keputusan anda semua, bukan orang lain. Itu saya punya pandangan lah. Tetapi terpulang, saya hanya boleh menasihat atau memberi pandangan. Tak maaf tu. Tak maaf tu. Jadi Tunku sebenarnya sebelum ni kita rakyat sebenarnya tak faham bajet ni semua datang dari federal, dan duit cukai tu sebenarnya datang daripada negeri kita. Of course. Memang tak logik. Kalau kita tengok dekat Amerika Syarikat, mana ada Washington yang run all the state? Ya. Texas runs its own state, Los Angeles, California, Los Angeles, New York, California, semua ada dia New punya York. own jurisdiction. Kita tak ada. Kita semua benda bagi kepada kerajaan persekutuan, lepas tu dia bagi kita siput je. And then lepas tu bila duit tak cukup, kita kena buat permohonan, nak tunggu 4-5 tahun baru dapat kelulusan. Padahal itu duit Sampai bila berasal negeri dari Johor nak mereka, jadi pengemis? guys. Jadi gitu lah. Sampai bila kita nak minta sedekah? Kita bukan pengemis. Cukupnya Jadi, banyak dari mereka. this is Sama lah where saya kayak cakap, kita Riau ya teman-teman. Benda ni tidak boleh dilaksanakan jikalau Kalau awak semua tak banyak bersatu. gitu ya, tapi Kalau awak jalan semua di Riau bersatu tuh banyak bolong-bolongnya. dan tak Gitu. ikut Mungkin mana-mana mereka juga kayak senario gitu nih. ataupun sentimen mana-mana parti politik, tetapi menjaga hasil dan kepentingan negeri saja, memang insya-Allah negeri Johor ni akan maju, saya yakin. Jadi Tunku sebenarnya keputusan Ya, bagus cakap banyak sangat. minum Tunku minum. Jadi sebenarnya keputusan ni sebenarnya terletak pada mereka lah sekarang ni. Memang terletak kepada tangan rakyat bangsa Johor. Rakyat. Saya nak tengok kita bersatu, Melayu, India, Cina, semua bersatu jaga kepentingan negeri kita sendiri. Pasal tak ada orang akan jaga kita. Kita kena jaga diri kita sendiri. So, itu pasal saya cakap, anak-anak muda sekarang banyak sangat terikut dengan sentimen-sentimen politik yang tak memberi apa-apa keuntungan kepada kita pun. Tumpuan harus diberikan kepada negeri kita. Kita nak jaga kedaulatan kita, air kita, hasil negeri, segala-galanya. So, takkan 48 bilion pergi kepada kerajaan persekutuan, dia pulangkan kita balik tak sampai 2 bilion. Perkara ni sebenarnya dah berlaku berapa lama Tunku? Selama-lamanya. Lama-lama Jadi seperti dah bagi lama saya banget ya. sistem ni kena berubah. Tapi sistem tu hanya boleh berubah jikalau negeri Johor, minta maaf, ada parti politik dia sendiri. Wow. Kalau ada gabungan anak-anak Johor, gabungan, katakanlah gabungan negeri Johor yang menjaga kepentingan dan interest of the state, macam mana Sarawak buat, dan insyaAllah kita boleh tengok dalam segi pembangunan, dalam segi kemajuan, Johor akan lebih maju. Itu saya garanti. Saya garanti. Tapi that perubahan dan mindset perlu dilaksanakan sekarang. At least apa-apa pengorbanan kami buat hari ini, hasil dia kita boleh tengok, hitung satu hari anak cucu cicit kita. Semua benda akan terpelihara. So kita nak semua benda Johor punya interest terpelihara dan di dalam tangan sendiri. Bukan nasib kita diberikan kepada orang yang luar negeri Johor. Benda tu have to stop now.
have to stop now bagi pandangan saya. Itu dia pandangan dari pemangku Sultan Johor yang memiliki pandangan yang berbeda dengan pemerintah pusat Malaysia. Nah, jadi ada ini ya, kesenjangan. Nah teman-teman, itu dia, kita lihat tadi ya videonya. Wah, jadi tadi itu negeri Johor ya. Ya mungkin mereka tuh menyumbang dana dari Johor itu banyak banget ke kerajaan mereka, tapi dipulangkan cuma dikit banget. Gitu guys, jadi udah kayak pengemis gitu ya. Ini ada perbaikan, mungkin mereka tuh membuat permohonan dulu gitu ya, sama lah kayak Indonesia pun nggak jauh beda lah aku rasa ya. Apalagi yang ya contohnya aku tinggalnya di Riau. Riau ini termasuk yang besar juga menyumbang ke pemerintah gitu ya. Tapi kalau kalian jalan gitu guys, scary ya, coba jalan, pasti kalian bakal menemukan banyak jalan itu yang berlubang teman-teman. Aku nggak tahu kenapa bisa itu terjadi. Saya tahu Riau ini salah satu penyumbang besar di Indonesia ya. Kayak curhat ya belah, tapi ini nggak jauh beda sih. Betul, kayaknya Mangku Sultan Johor itu jadi punya pandangan berbeda dengan pemerintah yang di sana, di tetangga sana guys. Kalau nggak salah sih aku pernah lihat sebuah video guys, videonya kayak gini sih, judulnya apa ya waktu itu? Ada katanya sekitar 5 wilayah di Malaysia itu ingin merdeka, ibarat memisahkan diri dari Malaysia guys. Kalau nggak salah sih waktu itu ada, maksudnya salah satu Johor sih. Di situ ada Johor waktu itu, ada Sarawak, Sabah. Pokoknya ada 5 waktu itu aku lihat di videonya, katanya ingin memisahkan diri, mereka tuh ingin merdeka sendiri katanya gitu. Aku nggak tahu itu benar apa enggaknya ya. Tapi pernah aku lihat sebuah video yang mengungkit masalah itu. Nah teman-teman, mungkin kali ini kita cukup kesekian dulu videonya. Kita bisa jumpa lagi next video. Bye, don't forget to comment, share, subscribe, jangan lupa loncengnya diaktifkan juga. Oke, terima kasih, see you, bye bye. Assalamualaikum. Nah, jadi gimana nih? Melayu, topik awalnya Melayu itu luas jangkauannya gitu. Kalau Melayu, kita ngomong Melayu gitu, nggak cuma ada di Malaysia doang ya, di Indonesia pun ada, Brunei, Singapura, Sri Lanka, banyak banget, Thailand, banyak Melayunya ya. Tapi kenapa setiap mengangkat topik Melayu selalu diarahkan ke Malaysia? Jadi itu topik awalnya ya. Oke.